So, apa kabar? Ada sehat-sehat jo toh? Sekarang ini tim Bapontar ada mo coba olahraga aer dulu, sob. Nda perlu jao-jao, torang mo coba di area Manado jo. Sob, Sulawesi Utara terkenal dengan surga bawah laut. Nah, karena itu tim Bapontar kali ini ada pasiar ke